Khajani takhu tei bukhu song, poila no aini kha kaham nrao joto no lamsogo. Thanngnai 30 November ni simi chung naisingmani mol wo hapkha. A naisingmani mol tangwi achuk nangkhukmani khuk chini Catholic Motha wo. Abo no twiwi tini chung srai srai khe bujiwi nailai yanu. Khristo ni takhu tei bukhu song, naisingmani mol wngkha Christmas no twiwi naisigwi kha no tiyar khlaiwi tei suriwi tongmani mol. Eba hati khaibrwi Jisu achai phaimani swkang tongthogwi tiyari khlaiwi tongmani mol. A tiyari khlaimani nangkhukma tamo? Abo wngkha chwng chini kha no sap sutra khlaiwi, kha kiphilwi tei kha kwthar khe Jisu ni achai phaima salo eba Christmas ni salo manjaknani bagwi se. O naisingmani molo Elembakni porimarok chwngno muitu khlai rwo je Masia achai phaimani swkang chwng kha ma kiphilnai. Bises kri chini diari Jisaia tei Johon baptisma rinaisa chwngno sao kha sap sutra khe tongnani bagwi. Omorok wngkha chuak nungwi jurang waija laiyawi, buithali buithala wnglaiyawi, sakmothok tonglaiyawi, bulai toklai wnglaiyawi, tei musu laiyawi, omorok tei bebak sumsorok bai hachalo tongnani bagwi. Teibo borok sao, a Masia no o swngcharo khathonma, khakchangma, thongthokma tei hamjakma tubunai. Bono chuknoha tei swngcharni kwplai wngnai, tei o swngcharo pohor tubunai. Khristoni takhuk tei bukhuk song, aboni bagwi o naisingmani molo chwng Ama Mary hai suriwi diyailaiwi tonglainai. Tinini porimarok chwng jotono sao, aswk phan khnang diari Elia phaiwi thangkha. Tamo khe bororok bono siniliya. Bororok bono khlaina muchung twi'-no khlai kha. Teibo Jisu sao, abo hai'-no borokni sajlabo bororok bai satokjaknai. Khristoni takhuk tei bukhuk song, Christmas ni salo bo achai phai phuru, chwngbo bono siniya hai wng phano mano. Jodi tabukni simi o diyaimani molo phola bai tiyar kwrwi wng khe ba. Aboni bagwino Khristoni takhuk tei bukhuk song, phai di, chwng o naisingmani molo sakni bagwini slai kwbang pholani bagwi tiyar wnglai yanu. Christmas ni salo achai phainai Subrai Jisu chwng jotono no hamari rwthung. Hambai.